Lapor komandan, saya sudah berusaha menjadi yang terbaik untuknya, tapi dia malah mencari yang lebih baik dari saya. Maaf, saya gagal. Laporan selesai. Kalau disukaku. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara musik. Langsung aja di sini kita lihat filternya, karena di sini aku udah simpan filternya, jadi langsung bakal aku kasih contoh ke kalian. Jadi untuk filternya sendiri, untuk filternya itu seperti ini. Di sini tuh ada pilihan tambahkan media. Jadi kalau kalian tidak pengen merekam secara langsung, kalian bisa pakai foto atau video yang ada di galeri kalian. Dan seperti biasa, kalau kalian pengen merekam, tinggal klik aja gambar stikernya. Jadi contoh filternya itu seperti saya ini. sudah berusaha menjadi yang terbaik untuknya, tapi dia malah mencari yang lebih baik dari saya. Maaf. Dan di sini aku juga kasih contoh pilihan tambahkan media. Di sini aku pilih foto yang mau saya gunakan. Jadi untuk contohnya itu seperti ini. Dan seperti biasa, kalau kalian pengen merekam, tinggal klik aja gambar stikernya. Dan ini dia hasil contoh video dari rekaman filter ini. Lapor komandan, saya sudah berusaha menjadi yang terbaik untuknya, tapi dia malah mencari yang lebih baik dari saya. Maaf, saya gagal. Laporan selesai. Kalau disukaku. Untuk filternya sendiri ini tuh dari akun Instagramnya wahab_379 dengan nama filter berusaha yang terbaik. Untuk lebih lengkapnya, kita lihat selengkapnya dari akun ini. Nah, jadi ini dia konten kreator filternya. Kalau kalian pengen mencari filternya, kalian tinggal klik yang gambar stiker. Terus kalian scroll aja sampai dapat nama filternya. Nah, jadi ini dia. Di sini kalian bisa langsung cobain filter ini, atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, tinggal klik yang gambar panah ke bawah. Oke guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram dari saya. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video. Bye bye.